ได้อบรมสมโภชเสาอินทขิล หื้อกับบ้านกับเมืองนพบุรี สรีนครพิงค์ เจียงใหม่ ในวันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ชุดที่ 3 ได้มาจัดการดูแลความ ชุดที่ 4 ต้องกราบขออภัยนะครับ ชุดที่ 4 ได้มาจัดการดูแลความเรียบร้อยนะครับ ในศาสนพิธีภายในวิหารเสาอินทขิล สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนถึงเทศบาลนครเชียงใหม่ ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาจัดการดูแลเหมือนกันนะครับ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐนะครับ หลายๆ หน่วยงาน เกล้ากระผมอาจจะเอ่ยนามหน่วยงานท่านได้บ่หมดบ่เสี้ยง ก็ต้องกราบขอสุมาอภัยตวยนะครับ แต่ภายในทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลและมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำบุญเสาอินทขิลนะครับ ตลอดทุกวันนะครับ ในโอกาสมงคลนี้ เติงเถิงเวลาอันเหมาะสมเปิงควร โอกาสนี้เกล้ากระผม ขอเจิญท่านมนชัย พงษ์เกียรติก้อง รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปปูจาพระรัตนตรัย อันมีเทียนสัตภัณฑ์เจ็ดเล่มเครื่องสักการะนะครับ เรียนเชิญทุกท่านโปรดพนมมือนะครับ เรียนเชิญทุกท่านกราบพระโดยพร้อมกันนะครับ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa to arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato buddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บัดนี้ขอเรียนเชิญท่านมนชัย พงษ์เกียรติก้องนะครับ รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้ประเคนขันข้าวตอกดอกไม้นะครับ ตี้ประธานสงฆ์นะครับ เพื่อตี้หมู่เฮาเจ้าข้าจะได้สมาทานศีลตามลำดับต่อไป Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านมนชัย พงษ์เกียรติก้อง รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้เป็นผู้จุดเทียนขันสามโกฐาก เทียนขันห้าโกฐาก เพื่อเป็นมงคลแก่บ้านแก่เมือง เมื่อท่านจุดเทียนมงคลสามโกฐาก เทียนมงคลห้าโกฐากเป็นที่เรียบร้อย ท่านจะได้ยกขันจรดเหนือศีรษะ อธิษฐาน เพื่อเป็นมงคลแก่บ้านแก่เมืองนพบุรี สลีนครพิงค์ เชียงใหม่นะครับ ยกขึ้นเลย ทั้งสองอันเลยครับ และในโอกาสนี้ขอกราบนมัสการ พระอาจารย์พระมหารัชชานนท์ ศาสนกิติ จากวัดพระธาตุสีจอมตอง ผู้มีความรู้ ความฉลาด และมีความสามารถ ได้กล่าวโอกาสขันสามโกฐาก ขันห้าโกฐาก เพื่อเป็นมงคลต่อบ้านต่อเมืองต่อไปนะครับ ขอกราบนมัสการครับ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo Sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi ācariyaṃ, taṃ paṇamāmi kammaṭṭhānaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante ข้าแด่พระปัญจรัตนาผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังห้าประก๋าน อันทรงยังอนันตาธิคุณญาณ อันวิเศษ อันเป๋นตี้ปึ้งแก่เตเวศและสัพพะหมู่สัตตา ส่วนอาจารย์ในวันนี้ ก็หากเป๋นวันดี ทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่า เดือนเก้าออก 3 ค่ำ ก็ได้มาจุจอดหล่อเติงเถิง ยังเจ้าสมณะศรัทธาและหมู่หลานศรัทธา ตังภายในและภายนอก หนแห่งห้องภายใน หมายมีพระเดชพระคุณหลวงป้อ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิราเศรษฐีเจ้าอาราม มาธิปติวัดเจดีย์หลวงตาที่นี่ รักษาการ เจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ ละปูน แม่ฮ่องสอน พร้อมโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาส ภิกขุสามเณรจุตนจุองค์ องค์ นะแห่งห้องภายนอก หมายมีนายมนชัย พงษ์เกียรติ ก็รองปลัดเทศบาลนครเจียงใหม่ พร้อมโดยต้าน ผอ. อารีพันจันทร์ สำนักพุทธศาสนาจังหวัดเจียงใหม่ เป๋นเก๊า พร้อมโดยอุบาสกะอุบาสิกาเจ้าต้านตังหลาย มาทำบุญเนื่องในงาน ประเพณีใส่ขันดอกอินทขิลตัดตินี อินทขีลัง อันว่าเสาอินทขิล อันองค์อมรินทร์สกเทวาธิราช หื้อกุมภัณฑ์ตังสอง คือว่าพญายักขราช และพญาอมรเตวาเทพเฝ้าอารักขา ปฏิทิตังประดิษฐาน ในพิงคานคราเมืองเจียงใหม่ จตุรามุขาวิหาเร ในวิหารจตุรามุขนั้นไซร้ วัดเจดีย์หลวง เปื้อหื้อเกิดฝนนาฟ้า ตกตามฤดูกาล ขาดจัดเสียยังภัยมารเปียธิโรคร้าย ปลูกข้าวนากล้าขึ้นหื้อได้ ยั่งยืนเตี้ยงเต้า บัดนี้ผู้ข้าตังหลายก็มีอัคคีมทุบุพพาราชา รัตนขันธา หอมหื่นมา ยอยื่นยอถวาย จำเนียนเวียนวาง ตั้งไว้ใส่ในเนื้อขันปันปิ่นหาโกธาก ปฐมวานโกธากผู้ข้า ตังหลายขอพนมกรกราบยังพระพุทธาตนวิเศษ ทารัตรู้แจ้งเหตุไยยธรรม และสารีริกเจติยัง ในจุมปูทวีปลังกา ตลอดติมาทปันนาในล้านนาประเทศขอบเขตเวียงพิง หมายมีพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตอง พระธาตุเจ้าพระสิงห์ พระธาตุเจ้าดอยสุเทพ พระธาตุเจ้าสวนดอก และพระธาตุเจ้าเจดีย์หลวง พระธาตุเจ้าหลายดวง หากตั้งไว้กับตั้งต้นไม้สะหลีมหาโพธิ์ อันมีหลายโกฏมากนานา ส่วนทุติยภาคาอันถ้วนสองงามบ่เศร้า พวกข้าตังหลายขอถวายปู๋จายังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน สิบกับตังพระปริยัติธรรม อันอุลานเลิศแล้ว อันเป๋นประทีปแก้วส่องมังกาตาง ส่วนตติยวานอันถ้วนสามงามบ่เศร้า พวกข้าตังหลายขอนบน้อมไหว้และปู๋จายังอริยสังฆเจ้าตังหลาย หมายมีพระมหาอัญญาโกณฑัญญาถินเจ้าเป๋นเก๊า นาลาบต่อเต้า เถิงสมมุติสังฆา บัดนี้เป๋นปริโยสาร ส่วนจตุทวารอันถ้วนสี่งาม ล้นตี้บ่อาจจักสังขยา ผู้ข้าตังหลายขอถวายปู๋จา ยังคุณพระสมถกรรมฐาน และคุณวิปัสสนากรรมฐาน ดวงวิเศษอันเป๋นตี้ปึ้งแก่เตเวศ และสรรพหมู่สัตตา หื้อได้รอดจอดเถิงเวียงแก้วยอดนิรปานนั้นแต๊ดีหลี ส่วนปัญจมโกฏากอันถ้วนครบห้า ผู้ข้าตังหลายขอถวายปู๋จา ยังพระอริยสังฆา คุณครูบาอาจารย์เจ้าผู้สั่งสอนยังกรรมฐานตังหลาย หมายมีพระมหากัสสปะเถรเจ้าเป๋นเก๊า ลำดับลำดามารอด เถิงอริยเจ้าสังฆราชาเถรวาท บ่เต้าแต่นั้นนา ปัจจุปันนาผู้สั่งสอนยังกรรมฐานแก่ผู้ข้าตังหลาย บัดนี้ผู้ข้าตังหลาย ล้วนว่าได้ประมาทตั้งแต่อเนกชาติหากล้วนมี โดยกายาวจีมโนกรรมอินทรีย์ตังหก อริยบทตังสี่ ฮู้แจ้งถี่ได้กระทำก็ดี บ่ฮู้แจ้งถี่และได้กระทำดังอั้นก็ดี ผู้ข้าตังหลายก็กลัวเป๋นโต้ษ ขอพระแก้วเจ้าโผดคุณา จุ่งมีธรรมเมตตาไว้นา ปฏิกาหารับเอายังปรมามิสปูจา โสมาแห่งผู้ข้าตังหลายแล้ว จิ่งอัจจะเย เตสนา ขมาลาโลโดส เสียยังตั๋ว ศาสนโต้ษ โผดหื้อกายเป๋นนาทีวิปาโก อโหสิกรรม ขออย่าได้เป๋นนิวรณธรรม กรรมมันแก่นกล้า อันยังหาบตับเสียยังสักกามกา คือว่าหนตางอันจะขึ้นเมือสู่เมืองฟ้าและเนรปาน เสียแก่ผู้ข้าตังหลายจุตนจุคน คนนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānāniggamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhāna dāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Buddhapūjā mahātejā, dhammapūjā mahāpaññā, saṅghapūjā mahālābhā. Pūjārahi pūjayato buddhe yadi ca sāvake papañcasamatikkante tiṇṇe sokaparidevetādisehi pūjā yato nibbuthe akuto nāsaṅkā puññasaṅkhātuṃ imettamāpi kenaci iminā aggimānumubhārājā pūjā karavakammena metteyya buddhassa dassanañca labhāmihaṃ. Yāvānupassato buddho metteyyo devapūjito saṃsāre saṃsaranto pi appayena gamāmihaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญ ท่านมนชัย พงษ์เกียรติก้อง รองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้จุดเทียนน้ำมนต์ที่ขันน้ำสาคร หน้าประธานสงฆ์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัตินะครับ และเทียนน้ำมนต์โดยรอบวิหารเสาอินทขิลนะครับ เกล้ากระผมขอกราบนมัสการท่านพระครูไพบูลย์พัฒนาธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เจ้าคณะตำบลพระสิงห์ เจ้าคณะตำบลสารภีธรรมยุตนะครับ ได้โปรดเมตตาจุดเทียนมงคลและเป็นเทียนน้ำมนต์โดยรอบวิหารเสาอินทขิลนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo, ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararakkhano, taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno anomadassī canuttamo, padumo lokapajjoto nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke tisso ca pavattaṃ varo, phusso ca pavaro buddho vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasapālā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi homi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchanti. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca atho maṅgalasuttake samāhite rāhulo vate dhammacakke parābhave devatā samitiṃ appamāyā anappakanā dhammābhisamayo cittagānā asaṅkhayoti. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake sahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa Tuttayassa pi namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha tare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ yanto devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ. Maggaṃ samaggaṃ sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampatti sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato sāsanassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchikamaṇisappadīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Taṃ. Yadidha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā devā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi saccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti paññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cāyannāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco Kavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, taṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Tikkhattaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena, vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā catūnābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā vaḍḍhanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāya kammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccaṃ maddarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ, buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure, sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhu pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ abhīlaṃ ravanañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvīti catupañcasatādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu, nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā puññadanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sambuddhamuttamantañāṇaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ, karuṇādhivasaṃ sakalabbhājanamaṅgalānaṃ, sadā natena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradammapālaguṇaṃ, purāsiṃ dhīrantarā ṭhitiṃ dhīradhammakāyaṃ pālaṃ, kataṃ bhavabhayasāgarassa sāraṃ janesu sugataṃ, sirasā namāmi loke gajjaggo dūramalapajjacakkhuṃ, loke gasālamajjhalamāradhammasāraṃ, loke gabandhumāraviṭṭhusahāyabandhuṃ, gajjāruṭirakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamappamāṇamanatthanatthaṃ, suddhaṃ suddhutanayaṃ Nābhirāmaṃ saṃsāracakkamaddanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ tirorūccharaṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavarittarakkhāmettambusā samiddhagotamahāhutasaṃ paññāpadīpahatthamuttamahatthakāraṃ lokatthacārupaddharaṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammatejahatthamārasukhorasaṃ saddhammatejahamanoharabhetighoshaṃ saddhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi nehi sunirmalehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhākacittābhāsurarakkhaṇābhāsobhitattanuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinikkhattadesanābhaniruddhasabbapallavalaghaṇṭhakāraṃ kāruññavāṇinanivāraṇarogatāpaṃ dukkhagijjalavijjharaṃ sirasā namāmi. Ñeyyasānaṃ sakalameva pariggahitaṃ ñāṇakāruḷāhi mahājavāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhapādāyiṃ lokagānathamaturaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhā surindacāpaṃ uṇṇāruraṃ sivisarujjharavisusaraṃ dhammaṃ bubuddhijanitaṃ mitasādhusassaṃ sabbaññumeghamanākaṃ sirasā namāmi. Panaparantapantaṃ asantasantajanānaṃ janānaṃ janakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ janānaṃ janānaṃ sabbabhipuṭṭhasabhāraṃ sirasā namāmi. Sugatamamitthalokānāthaṃ namitvā kusalamupajjitaṃ yantena tesu saddena virayamupānayantā rogā sārīradhāravasino hontu me. Sambuddhagāthā niṭṭhitā. Puññaphalaṃ yathā bhūmi majjharatā puṇṇe suriyasantāpe jale udakaṃ khiyā tatthato kakkā ca kiccā ca kaṅkā kulālasetakaṃ bhaggā yanti divārattiṃ majjhe upanissiti yā citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito kenānugopāyena ñātidukkhā pamocayaṃ vicintayya dhammaṭṭhaṃ saccaṃ atthassa vaccayaṃ satte tato pamocesiṃ ñāṇinaṃ taṃ anekeyya anussaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyya saññakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭosmi viññutaṃ nābhijānāmi sañcicca amhihiṃ sitā etena saccavajjena pajjunno abhivassantu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ kākasāna saññakakaṃ sukhāya imase sokā pamoceyya sahakate saccavajje pajjunno abhivasiyya dhāraṃ niṇṇañca pūrento jānena abhivasiyya evarūpaṃ saccavaraṃ katvā viriyamuttamaṃ mahāmeghaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghacando mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā. Meghasate suresato meghadevo mahiddhiko meghacando cando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghacando mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando va suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā meghasate suressato meghadevho mahiddhiko meghacando ca suriyo megha ummāmahātejā Meghatejā Meghasate Suriyasato Meghadevo Mahiddhiko Meghacando Suriyo Meghaummā Mahātejā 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 Meghasate Suriyasato Meghadevo meghadevo mahiddhiko meghacando suriyo megha-umā mahātejā meghasate suresato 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 meghadevo mahiddhiko meghacando suriyo megha-umā mahātejā. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, sā me saccabalamiti. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkha Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo jane tasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsā paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ dvādasacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. Sādhu sādhu sādhu. โอกาสมงคลนี้ ก๋านใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิลวันถ้วนเจ็ด วันสุดท้าย พระสังฆเจ้าจำนวน 19 รูป ได้เจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภช ยังเสาหลักบ้านหลักเมือง อันมีสารูปปิมปาพระพุทธเจ้า อันมีนามมงคลว่าพระเจ้าอุ่มเมือง หรือพระเจ้าแป๊ะคึด ตั้งประดิษฐานไว้ในวิหารอินทขิลนะครับ ลำดับต่อไป ป้อหนาน ถนอมศักดิ์ นวลล่า จักได้เป็นผู้กล่าวกำสุมาควาตาน โอกาสเวนตานเป็นปริโยสารจุจอด ในการกินตานของหมู่เฮาเจ้าข้าในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญครับ Namāmi tiratanattayaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Sādhu okāsa ข้าแต่สัพพะเยื่องเครื่องครัวตานตังหลายมวลมาก บัดนี้หมายมีมหาสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย หากได้ปากั๋นมาตกแต่งมากหนานำหลอน ว่าผู้ข้าตังหลายบ่ได้แยงยำด้วยกายะวจีมโนกรรมปาก อันศรัทธาผู้ข้าตังหลายหากกั๋วเป๋นบาปและโตสา จึงได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังเครื่องธูปะบุปผาลา จะดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และน้ำข้าวมินส้มป่อย อันมีรสกลิ่นหอมอร่อยสุกันธา เปื้อว่าจักมาขอสุมายังเครื่องตานาแห่งเจ้า ขอได้ลดโต้ษโตสา ขอหื้อได้เป๋นอุตตมนา ในจาตินี้และจาติหน้าอันจักมาไปหน้า ตราบต่อเต้าฮอดอมตะมหานิรปานเจ้านั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ด้วยดังบัดนี้เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จักขอสุมาต๋ามกำภาษาบาลีว่า Kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ atītadosaṃ paccuppannadosaṃ anāgatadosaṃ sabba sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Suṇantu bhonto devarājā ca bhummā yamalokapālā cāranī ca guttā sirimābhidhānā āvāsā ca rakkhā mātā pitā pubbakārā devānumodantu tasmā tumhehi anumodamānā bhonto devasaṅghāyo ดูราเทพปการณาตังหลายมวลหมู่ อันตั้งสถิตอยู่กู้วิมานคำสุรนันตุ จุ่งจักฟังเสียงสารโอกาสแห่งข้าเจ้าจักกล่าว ประวัติข่าวก๋านตานตังเตวดาอันฮักษากายสังขารจุผู้ อันฮักษาเกหะกู้เยาเฮือน ฮักษาแม่น้ำและฝายเมือง โขงเขตห้อง อันฮักษาตั๋วตองกู้อาณา ฮักษาวัดวาศาสนาเสียงจุติ ฮักษาผืนพระธรณีละวงโขงเขตข่วงแก้วตังสาม วัดเจดีย์หลวงวรวิหารตี้นี้เป๋นเก๊าเป๋นประธาน ตังภูมิเตวดาจื้นเจียงคานใสสะอาด ปัปปตารุกขจาติใสสี ทุวหมณีเมขลาเจิญทิพย์เทพ จุ่งได้มาน้อมนิ้วเนตร โมทนาตาน ตังอินตาพระภูบาลตนปราบสวงสวรรค์ฟ้าเฟื่อง ตังเต้าเจืองขุนพรหม เต้าจตุโลกตังสี่พระองค์คาน ใจ๋หาญหาดฮาว พญายมราชเต้ากันทัปปา อสุราอสุรี ตังยักขาและยักขี เตจะมีองค์อาจตังกุมพันธราช เรืองฤทธีตังนางธรณี คนจ๋ำบุญและจ๋ำบาป ผู้ฮู้โอกาสกระทำบุญเป๋นดั่งพระธรงค์กุลออกบวชกระทำตุกรกรีลวดได้เถิงผญาสัพพัญญูตัญญาณ เถิงผานแผ้ว นั่งแต้นแก้วผาบผายสยองพญามารปองเอาหมู่ว่าจักมาม้าง แต้นแก้วลู่จิงเอา ยามนั้นนาพระพุทธาบ่มีใจ๋เบามันเตี้ยง พระพุทธเจ้าเสี้ยงต๋ามบุญ ละนึกเถิงปารมีกุณอันต๋นได้สร้าง บ่อาจอ้างกะละนายกมือขวาหัตถบาท จีวะวาสสัญญาแผ่นพระสุธาอันหนากว้างใหญ่ ก็มากายกับเพศได้ทันที ก๋ายเป๋นนางธรณีต๋นองอาจ ฮูดมวยเกาหลวาดป๋ายลง ก๋ายเป๋นอุตถะกั้งท่วมถาก ฝูงหมู่มารร้ายพรากกระจัดกระจาย นางจุ่งจ๋ำหมายมั่นนิ้วน้อมเนตร โมทนาตาน ซึ่งวาระขีญาตานแห่งเจ้าเก๊าเงาในวันนี้นา ภายในหมายมีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชวัชรสิทธิ เจ้าอาวาสรูปที่เก้าแห่งวัดเจดีย์หลวงวรวิหารที่นี้ เป๋นเก๊าประธานในก๋านตานไปใน พร้อมโดยพระสงฆ์องค์สามเณร ภายนอกนั้นนา บัดนี้หมายมีท่านมนชัย วงศ์เกียรติกอง ในนามเทศบาลนครเชียงใหม่ พร้อมโดยคณะศรัทธาประชาชน หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายตี้ได้เดินทางมาจากกู้แห่งแจ่งตี้ มีตังคนเมือง คนลื้อ คนยอง คนลัวะ คนยาง คนแขก สี่ปอและไทยยวน กู้แผนกข้าราชก๋าน ตำรวจ ทหาร เทศบาลนครเจียงใหม่ ปี้น้องประชาชน กู้อำเภอ กู้แห่งแจ่งตี้ ทุทังหลั่งไหลกั๋นมาพร้อมตี้นี้ ในโอกาสวาระใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิล ปี๋พุทธศักราช 2568 ว่าสันนี้แต๊ดีหลี Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañciṃ va anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. สมเด็จนาเลยพระเป๋นเจ้า ดิดนั่งเก๊าปะปั่นแหน่งเจิงดูสะเกิงเหนือแต้นแก้วผาบแป๊แล้ว หมู่มาเลโอสาเสสูงพิโรธ 600 โยชน์ทั่วแดนดิน มารวิจัยโย ต๋นทะลัดทะลองใส่ส่องแจ้งมัคคายาเน ในโลเกบ่มีไผเพียบได้ปุนปาน ฝูงหมู่มารบ่มาไกลได้ ศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ก็มานบน้อมไหว้บ่สังกา ยังพระรัตนายิ่งโยชน์ บำบัดโต้ษเถิงเนรปาน วิวิเทขอลุปลาภได้ดังใจ๋ จงติรัตนทลายสามองค์ผ่านแผ้ว ยิ่งกว่าแก้วในมนุษย์โลกเมืองคน เต็มว่าแก้วแก้มฝนแสนหา ก็ยังบ่แปงก้าเต้าแก้วสามดวง แก้วตังหลายตังปวง มนุษย์คนเฮาเอามาแป๋งแหวนคำควงขอดห้าง ก็ยังฮู้แตกม้างละแหงใน เนระกันติใสมุกมาด ก็ยังบ่สู้สะอาดเต้าใดนา แก้วประภาจมจื้นก้าหลายหมื่นสีใสวิตุลเตียมใจ๋ บ่ว่าแก้วรอดฟ้าแสงดี แก้วมณีจมโจก คนในโลกเสาะแสวงหามาประดับตน เป๋นมงคลเอกอ้าง มรกตสว่างสีเขียวมหานิลดีดำปอดนิลละผักตบยอดแสงเรืองหมอกมุงเมืองก่ำแก่วิตุลน้ำเพิงแต๊เหลืองใสยังบ่เรืองรายใสสะอาด เต้ารัตนมณีจาดแสงดี สามดวงมีผ่านแผ้ว ต้านเรียกแล้วว่าแก้วสามประการ จื้นเจียงคานบ่เศร้า ศรัทธาตังหนุ่มเฒ่าขอก้มเกล้ากราบยอ คุณนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี สาธุโอกาสะ ข้าแต่พระทิทไรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการในทีฆากาละวันนี้ก็หากเป๋นวันดีสีใสบ่เศร้า เป๋นวันพฤหัสบดีตี้ 29 เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2568 มาจุจอดฮอดถึงเป๋นวันใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิล อันเป๋นเสาหลักบ้านหลักเมืองนพบุรีสลีนครพิงค์เจียงใหม่ เป๋นวันทวนเจ็ด จึงได้น้อมนำมายัง ข้าวตอกดอกไม้เป๋นเครื่องก่อนหน้านำตานพร้อมด้วยเครื่องไทยทานตังหลายมวลหมู่ มาทะปนาตั้งอยู่ยายไว้กองสองหน้าแห่งพระแก้วเจ้าตังสามประการ เพื่อจักน้อมนาถวายตาน บัดนี้ผู้ข้าตังหลายขอโอกาสอาราธนาพระแก้วเจ้าตังสามประการ จุ่งมีธรรมเมตตาไหว้นาฮับเอายังปฏิฆะตังหลาย เพื่อหื้อแล้วดังกำมักกำผาถนาแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตี้จักได้น้อมนา ถวายตานนั้นจุ่งจักมีด้วยดังผู้ข้าตังหลายจักโอกาสวางเวรเกณฑ์ตานตามมคภาษาบาลีว่า สาธุโอกาสะ mayaṃ bhante aggīmanthupupphalājadānaṃ theyyavatthudānaṃ sahapucupakaraṇavisesadānaṃ bhojanadānaṃ ṭhapetvā dānaṃ buddhadhammasaṅghasakaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi sakaccaṃ dema pūjema. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya saṃvattantu no. ด้วยกุศลผลบุญตานในคราวนี้ไส้ ขอหื้อผู้ข้าตังหลาย ได้เสพสร้างเสวยผลในเมืองคนเมืองฟ้า บุญอย่างนี้นา จุ่งได้ต๋ามอาจฮักษาหื้อได้อยู่สุคติสวัสดีไปจุปี๋จุเดือนจุวันจุยาม บ่เต้าแต่นั้นขอบุญกุศลนี้นา จุ่งได้ผายแผ่กว้างอุทิศาถึงแก่เตวบุตรเตวดาอันฮักษาเสาอินทขิลเป๋นเสาหลักบ้านหลักเมืองตี้นี่ เป๋นเก๊าเป๋นประธานเตวบุตรเตวดาฮักษาวัดวาศาสนา กู้แห่งกู้ตี้ฮักษาวัดเจดีย์หลวงวรวิหารตี้นี่ เป๋นต้นแห่งก๋านกระทำบุญตังรุกขเตวดา ภูมะเตวดา อากาสะเตวดา อมรินทร์อินทร์พรหมยมยักษ์นาตา เตวดาอันฮักษายังพระธาตุเจดีย์หลวง จ้างมงคลตังแปดเตวดาตังหมื่นโลกจักรวาล จตุโลกบาลตังสี่ แม่นางธรณีอันฮักษาผ่อเฝ้ายังเมืองเจียงใหม่ พับด่านดาวผืนโขง ตังดวงวิญญาณ 15 ราชวงศ์ต้องแตน อาฮักเจ้าแก่นคำแดง เจิญเจียมแฝงเตียมไฟสลีสองเมืองใจปุนปานทิพย์วิญญาณ ป้อพญามังรายดงดำ กุมกามเวียงแก่น พับดาวแคว้นวานมน เจ้ายอดหอโขงตนองอาจ เจ้าฟ้าราชหอหลวง ลมเขาปันปวงติดต่อ อาหักเจ้าข้อมือเหล็ก จอมใจเป๊กกาแก่นหอปับหอหาง เตวบุตรตนคุ้มข้างเวียงใหญ่ เตวดาฮักษาไขว่ตวาลา นพบุรีสลีนครพิงค์ ติ่งสาผ่านเผ่า ตังอินทขิลเจ้าตี้นี้ กุมภัณฑ์เรืองสองตน จ๊างเผือกไขว่หัวเวียง สิงหะเรืององอาจ ตังวิญญาณขุนหลวงวิลังกราช อยู่จอมเขาพญาวีวอ พญาสาเกต พญาสามฝั่งแกน และผีขุนน้ำตังเจ็ด ปู่แซะย่าแซะ อยู่ดอยคำเขาใหญ่ ฝ่ายตังใต้เมืองเจียงใหม่นี่นา ขอบุญเซ็งซา ถึงแก่เตวดาอันฮักษาสี่แจ่งเวียงและห้าประตู๋ อันมีสุรักขิโตเตวบุตร ฤทธีเรืองอันฮักษาประตู๋ต้าแป และเจียงเรือกคันธารักขิโตตนฮักษาประตู๋จ๊างเผือก วรเดชาชัยยะภูมิโมตนฮักษาประตู๋เจียงใหม่ หื้อได้อยู่สวัสดี คันธารักขิโตสุรัสสะโต เตวบดีตนฮักษาประตู๋สวนดอก เตวดาฮักษาข้างขอกคันธสีมา อันฮักษาศาสนาและอาวาส ฮักษายังพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์ และลุกขาเตวดา อันฮักษายังเก๊าไม้ยางหลวง อันเป๋นไม้หมายเมือง บ่เต้าแต่นั้นนา ขอผายแผ่บุญกุศลในคราวนี้ ถวายแต่พระบรมราชากาวิละ อันเป๋นปฐมะ ครองเจียงใหม่นครา ในยุครัตนโกสินทร์ เจ้าหลวงธรรมลังกาเขตคัน เจ้าหลวงเศรษฐีคำฟั่นสืบสายมา พญาพุทธวงศ์แผ่นดินเย็นเป๋นเจ้า ป้อเจ้าจีวิตอ้าวกาวิโรรสสุริยวงศ์ ลำดับวงศ์ประโยชน์ พระเจ้ามโหตรประเทศ ครองนครเรศสถาพล พระเจ้าอินทวิชยานนท์ตนผ่านเผ่า ถึงพระเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ ดำรงนคราภิวัตร ป้อเจ้าแก้วนวรัตน์องค์สุดท้ายครองเจียงใหม่ พร้อมโดยเจ้ามาพลัดนั้นมา เจ้าราชบุตรวงศ์ตะวัน ณ เจียงใหม่ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ขัตติยนารีเจื้องเจ้า ขอบุญกุศลในครานี้เล่า ถึงแก่พระมหาเถระสังฆเจ้า อันเคยครองวัดครองวาวัดเจดีย์หลวงแห่งนี้จุตนจุองค์ อันได้ถึงการมรณภาพไป หื้อได้ถึงแก่อดีตเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่จุตนจุองค์ บุญนี้นา ก็ขอหื้อได้ถึงแก่บุรพชนในอดีต เหล่าทหารตำรวจ ตลอดจนถึงผู้ว่าราชการ ที่ได้อนิจกรรมตายไปทุกผู้ได้รับทราบและอนุโมทนาแล้ว ก็ขอหื้อได้เป๋นกตัญญูตา ปกปักฮักษาผ่อเฝ้ามวลหมู่ข้าเจ้าตังหลาย แล้วก็ขอหื้อเหตุเพศภัยตังหลาย ได้มาลายจางหายไปจากเมืองเจียงใหม่ ขอหื้อได้รุ่งเรืองไพศาลวิลาศ ประชาชนอยู่ดีมีสุข มีเศรษฐกิจดี ตังด้านพาณิชกรรม เกษตรกรรม อุตสาหกรรม บ้านเมืองได้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกล อยู่เกษมสุขใจ๋ทั่วหน้า พร้อมกันนี้ขอวอนเตวบุตรเตวดา และทิพวิญญาณ แห่งพระผ่านเผ่า อันเกยครองเจียงใหม่นคราทุกพระองค์ได้โปรดอวยชัยอภิบาล ปกปักรักษาถวายเถิงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี รวมทั้งพระราชโอรส พระราชธิดา จักรีวงศ์น้อยใหญ่ ดำรงอยู่ในสิริราชไอศูรย์ บรมวิบูลย์ล้ำเลิศ มีพระชนมายุยืนประเสริฐยิ่ง เป็นตี้ฮักยิ่งหลิ่งหลงใหลของประชา มีพระพลานามัยแข็งขันแกร่งกล้า ทรงปกครองไพร่ฟ้าจมจื้นเย็นใจ ขอหื้อไพร่ไทย หมู่เฮาจาวเจียงใหม่ ปี้น้องประชาชน กู้คนไทยทุกท่านทุกคนตี้ได้มาปากั๋นมาปู๋จาใส่ขันดอก ปู๋จาเสาอินทขิลอันเป๋นเสาหลักบ้านหลักเมือง ป๊นจากอุปัทวภัยต่างๆ นานา ขอหื้อมวลหมู่ข้าเจ้าตังหลาย มีจตุรปรตังสี่ อายุยืนอยู่ในโลกนี้นานปี๋ มีวรรณะใสสีแจ่มหน้า เกษมสุขเลิศฟ้าสุราลัย มีก๋ำลังเร็วไวเก่งกล้า ก๋ำจัดความถ่อยจ๊าหมู่ภัยมาร แม้นมีปณิธานฝันใฝ่อ้าง ก็ขอหื้อสมเสพสร้างวัฒนาไปนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Namo visuddhaṃ buddha dhamma saṅgha pamādena kāyena vācāya manasā duṭṭhinnaṃ pamādena sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sisi jayo jayamaṅgalo jayamahāsukho maṅgalo. ในมหาโอกาสอันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งไต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ยังวันตี้ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า ในนามแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทย เจ้าเจียงใหม่แก้วกว้าง อันมีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก ภายในนั้นหมายมี พระคุณเจ้า สามเณรเจ้า จุรูปจุตนตน จุองค์องค์ วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อันมีพระเดชพระคุณ พระราชวชิรสิทธิ เป็นเก๊าเป็นประธาน ภายนอกนั้นหมายมี พระสงฆ์นิกรชาวไทย เจ้าเจียงใหม่แก้วกว้าง และคนไทย และคนต่างชาติต่างปลื้มปีติและจื้นชม โสมนัสในพระบุญญาปารมีตี้ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศอันเป็น ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 บัดนี้นา ก็ได้เป็นกาลการสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี ไต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงป ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพระราชวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี ตังมีพระปรีชา สามารถด้านการอันเป็นที่ประจักษ์แก่ผองพระสกนิกร ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้นา ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ปกป้องอภิบาลประทานพร หื้อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดีมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญ จงสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพร สุภฤกษ์ ทรงพระเจริญอัญเจิญสุภโจค ชัยคีรีอัญเจิญจตุรพิธพรทวี อัญเจิญบุญบารมีบำเพ็งมา อัญเจิญสรรพสิ่งมิ่งมงคล ขอถวายพระพรเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา หื้อภิญโญ ด้วยบุญบารมีแบ่งเบาราชกรณียกิจในทศพิธราชธรรมทุกถิ่นที่แบกรับราชภาระนฤบดี สืบจักรีบรมราชวงศ์หื้อถาวร ร่วมทำนุบำรุงประชาราษฎรใต้เบื้องบาทหื้อสุขสโมสร เป็นเงาร่มแผ่ปกพระสกนิกร เราเป็นพรหื้อแก่แผ่นดินไตรปิฎาศาสนาต่อยัง พระสกนิกรชาวไทยเจ้าเจียงใหม่แก้วกว้าง ตลอดจนถึงสมณะศรัทธา และมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายอันมี รัตนอุบาสก รัตนอุบาสิกาได้มากระทำยังใส่ขันดอก ปู๋จาเสาอินทขิลยิ่งนี้ จักขอกราบถวายพระพร อาศิรวาทแทบพระบาทด้วยมนัสสา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณา ที่หยาดปื้นพระสุธาลาวทิพย์ทานถวายใจจงรัก ในถ้อยร่ำคำกวียังจงขาน ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญชั่วกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ผู้ข้าตังหลายอันหมายมีเจ้าสมณะศรัทธา และมูลศรัทธา วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตลอดถึงยังศรัทธาป้อแม่ปี้น้อง อันจุมจาวเวียงเจียงใหม่ คนไทยและคนเทศ ลำดับต่อไป จะได้ขอเรียนเจิญท่านตี้มีนามอันเป๋นมงคลดังต่อไปนี้ ได้ประเคนกัณฑ์พระพุทธ ได้ประเคนจตุปัจจัยไทยทาน ในการทำบุญอบรมสมโภชเสาอินทขิลวันถ้วน 7 วันสุดท้ายในครั้งนี้นะครับ ถวายกัณฑ์พระพุทธนะครับ ตามจริตฮีตบ้านฮอยเมือง ถวายกัณฑ์พระพุทธ ขอเรียนเชิญคุณมังกร จันทร์มหาเสถียร ได้เป๋นตั๋วแทนของหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ได้ประเคนกัณฑ์พระพุทธนะครับ ขอเรียนเชิญครับ เกล้ากระผมขอกราบในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณพระราชวชิรสิทธิ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร รักษาการเจ้าคณะจังหวัดเจียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอนธรรมยุต ได้ประเคนจตุปัจจัยไทยทาน องค์ประธานสงฆ์อันมีพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงเป๋นประธานนะครับ ขอกราบนมัสการท่านพระครูไพบูลย์พัฒนาธร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เจ้าคณะตำบลพระสิงห์ ตำบลสารภีธรรมยุต ได้ประเคนจตุปัจจัยพระคุณเจ้ารูปที่สองนะครับ ขอเรียนเชิญคุณมนชัย พงษ์เกียรติก้อง ท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ ได้ประเคนพระคุณเจ้ารูปที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณไพฑูรย์ ปั้นแก้ว ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาครับ ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรี ชสิทธิพิวัฒน์ กันยายน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะต๋อย ขอเรียนเชิญคุณสุเทพ สมพวง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักการศึกษา ขอเรียนเชิญคุณนพดล สร้อยนาค หัวหน้าฝ่ายการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย ขอเรียนเชิญคุณเมธาวัฒน์ ทรัพย์พรากร หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมนะครับ ท่านประเคนแล้วท่านออกมาแหมทางหนึ่งได้เลยนะครับ วันเวย์นะครับ ขอเรียนเชิญคุณภูรินทร์ พงษ์โชคดีเลิศนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ ดร. อุดม ชัยทอง จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ ดร. นายสัตวแพทย์ วรพัฒน์ ประชาสินชัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ขอเรียนเชิญคุณสำริด ธนัญชัย ขอเรียนเชิญคุณศักดิ์นรินทร์ ชาวงิ้ว นักวิชาการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพายัพนะครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุมนชัย ใจอินทร์ นักวิชาการศาสนา โรงเรียนฉิมพลีวิทยาครับ ขอเรียนเชิญคุณวิทยวัฒน์ บุตตะนะครับ ปลัดอำเภอจอมทองนะครับ ขอเรียนเชิญคุณฐิตินัท คำกองนะครับ นักบริหารงานทั่วไป 7 การประปาส่วนภูมิภาคเขต 9 นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ชุดที่ 4 หนึ่งท่านนะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งท่านครับ เมื่อท่านประเคนเสร็จเรียบร้อย เรียนเชิญท่านกลับมานั่งที่นั่งรับรองเดิมนะครับ เตรียมตี้กรวดน้ำหื้อเรียบร้อย บัดนี้ หมู่เฮาเจ้าข้าได้ฮักษาศีล ได้กิ๋นตาน ได้ภาวนามาตลอดจ๋นกั๋น 7 มื้อ 7 วัน ครับ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์ ได้มอบปฏิกาละแก่ป้ออาจ๋ารย์ผู้ตี้ได้มาสุมาครัวตานโอกาสเวนตานในวันนี้ และในโอกาสนี้ เกล้ากระผมขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ได้อนุโมทนาคาถาให้พรตามลำดับ ขอกราบนมัสการครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena caturāsītisahassadhammānubhāvena aṭṭhaṅgikāgānubhāvena sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanā nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu, pamuñcantu sabbe ñātikā. Sukhitā hontu, dukkhā sabbe aññātikā. Sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu sabbe pisā sabbe petā. Sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu sabbe nakkhattā. Sukhitā hontu, dukkhā pamuñ sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu sabbe ācariyū sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro lamāgamma sabbarogā pamuñcare. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ bhante. Vandāmi gurūpajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sakalānagaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. ขอกราบนิมนต์ท่านพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์รอบเสาอินทขิลนะครับ ตลอดจนถึงเจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธา จุมจาวเวียงเจียงใหม่นะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ชยันโตนะครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ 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 โอกาสอันเป็นมงคลนี้ได้เกิดขึ้นกับเมืองนพบุรี สลีนครพิงค์ เจียงใหม่ ปีนี้ ปี 2568 การใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิล วันถ้วนเจ็ด เป็นตี้บัวริมวลเรียบร้อย ศรัทธา สมณะศรัทธา และมูลศรัทธาจุมจาวเวียงเจียงใหม่ ไพร่ฟ้าขุนนา ตลอดจนถึง เจ้าสมณะศรัทธาอันหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชวชิรสิทธิ เจ้าอารามธิบดีแห่งวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตลอดจนถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ พร้อมบ่เต้าแต่นั้นอันหมายมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่ ไพร่ฟ้าฝุ่นเมือง ศรัทธาป้อแม่ปี้น้อง ชาวไทยและชาวเทศ ต่างก็ได้มาใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิล ครบบริมวลเรียบร้อย 7 วัน 7 คืน สะล้อซอซึง ขับซอขับขาน ตึงดุริยะนนถี จ้างแห่ปี่พาทย์ จ้างฟ้อนนางรำ ต่างก็อุ่นบ้านอุ่นเมืองกั๋นเป๋นตี้บัวริมวล 7 วัน 7 คืน บ้านเมืองเจียงใหม่จักสมฤทธีเจริญงอกงาม ร่ำรวยเหมือนกั๋นจุปู้จุคน บ่เต้าแต่นั้น ก็หื้อได้มีความสุขกายสบายใจ๋ น้ำฟ้าสายฝนตกต้องต๋ามฤดูกาล พิชชะข้าวกล้าในนา ปันออกดอกออกผล ตั้งแต่นี้แหละไปหน้า บ้านเมืองเจียงใหม่เฮาจักได้อยู่ร่มเย็นเป๋นสุข ใต้ฟ้าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินี ของหมู่เฮาไพร่ฟ้าฝุ่นเมือง ตลอดจนถึงพระบรมสานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ ในการนี้เฮาจะได้มาฮ่วมกั๋นใหม่นะครับ ในการใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิลในครั้งหน้าปี๋หน้า รางวัลด้นสดได้ทัน ถูกใจมาก ซึ่งในปี๋ 2569 หมู่เฮาเจ้าข้าจักได้มาใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทขิลปะกั๋นแหมกำ ในวันตี้ 13 ถึงวันตี้ 19 พฤษภาคม 2569 บัดนี้ขอเจิญป้อแม่ปี้น้องทุกท่านทุกคนร่วมกั๋นใส่ขันดอกปู๋จาบ้านปู๋จาเมือง หื้อบ้านเมืองเจียงใหม่ของเฮาได้เจริญวุฒิไปไจ้ๆ นะครับ